Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa kabar? Sehat ke hari ini? Alhamdulillah, sehat walafiat. Jadi apa aktiviti Cikgu dalam cuti ini? Dalam cuti ini saya di rumah saja, akan tidur, tanam bunga pun ada. Banyak kali ya bunga Cikgu nih. Adalah sedikit. Bagus juga itu aktiviti yang sehat itu. Ya. Jadi apa cerita kita ini Cikgu? Apa masalah dia? Ini tentang PDPR nih, Cikgu. PDPR dalam masa PKP ini isu utama kita lah. Sebab pada permulaan PKP ini PDPR kita dulu penglibatan murid kita terlalu rendah. Dalam talian dikurang 20% daripada murid kita. Manakala luar talian dia ada lebih sedikit lah, lebih kurang 50 hingga 60% gitu luar talian. Jadi isu kita itu tadi yang kehadiran kehadiran murid lah tidak memuaskan kan? Ya, isu kita adalah PDPR belum lagi capai 100%. Apa matlamat Cikgu dalam hal ini, dalam isu ini? Matlamat saya supaya meningkatkan penglibatan murid dalam PDPR ini. Berapa peratus? Kalau boleh 100%. Kan kalau boleh lagi? Ya. Yakin boleh lah, yakin boleh ya. Yakin boleh. Ya, 100%. Mau capai berapa? 100%. 100%. Oke. Jadi untuk itu kan, untuk matlamat Cikgu kita semua lah kan, mencapai matlamat 100% itu bila rasanya Cikgu mau capai ini, matlamat ini? Bila mau mencapai ini? Bila masa? Kita akan mencapainya pada masa PDPR akan datang. 14 hari bulan Jun telah diumumkan oleh PM, jadi kita akan mulailah di situ yang PDPR kan. PDPR ini. Jadi Cikgu mau mencapai 100% lah setiap hari ya. Setiap hari 100%. Saya pun menyokong nih kalau sampai 100% ini untuk kebaikan anak-anak kita juga. Ya. Jadi bagaimana Cikgu tahu nih matlamat kita ini dapat dicapai? Macam mana Cikgu ukur? Dari mana Cikgu dapat data nanti? Macam mana tahu tuh? Kita boleh tahu melalui Google Form. Ada Google Form, ada data di situ. Kita boleh tahu berapa peratus kehadiran harian murid tersebut. Jadi boleh tahu lah kan? Boleh tahu. Jadi apa isu sebenarnya yang berlaku dalam PDPR fasa pertama, kedua, dan ketiga nih? Yang ini sekarang ini kan masuk kita fasa keempat. Jadi yang fasa pertama, kedua, dan ketiga apa isu sebenarnya yang berlaku? Isu yang utama di sini adalah kehadiran yang sangat tidak memuaskan. Bila mana kehadiran murid-murid ini seperti yang saya tadi hingga 20% saja yang menggunakan yang dalam talian. Sementara yang luar talian, buku teks begitu, PPL, proyek ini ya ada lebih sedikit lah, 50 hingga 60% ada. Tapi belum lagi memuaskan lah. Jadi yang murid-murid kita ini Cikgu yang tidak menyertai PDPR ini kan, yang tadi kalau daripada 20 yang dalam talian, yang 5 hingga 60 luar talian itu, jadi ada lagi berapa peratus dulu kan yang tidak menyertai? Murid-murid dari mana itu Cikgu yang tidak dapat menyertai? Apa sebab dia tidak dapat menyertai? Kebanyakan yang tidak mengikuti PDPR ini yang sebelah kampung di atas sana, di kampung Bubuk ke sana, kampung Sidon yang pedalaman sedikit, atas sedikit Bunga Liu, Tambilaung pun ada. Bagaimana yang murid-murid yang dekat-dekat ini dia adalah kebanyakan yang dekat-dekat ini memang ada hadir. Tidak ada masalah kan? Tidak ada masalah. Okay. Jadi yang daripada yang kampung Bubuk, kampung Sidon, kampung Pengaliu tadi, dan ada juga dari kampung Timbilaung kan. Apa puncak nih mereka tidak
dapat mengikuti PDPR ini? Setelah kami bincang-bincang dengan guru-guru mencari punca dia, pertama sekali rangkaian internet di sebelah atas sana yang jauh sedikit, rangkaian internet ini sangat lemah lah, sangat lemah. Jadi mereka tidak boleh mengakses internet ini ke telepon. Jadi tidak dapat mengikuti PDPR. Yang kedua lagi listrik kadang-kadang angkatan mati, dia tidak listrik secara otomatis, internet pun tidak. Jadi terputuslah bila mana mereka sedang bekerja PDPR, tiba-tiba tidak sekarang. Tidak. Lagi isu lain tentang ini berkongsi telepon lah, nanti dengan ibu bapak, kadang-kadang ibu ada telepon, bapak ada telepon, tapi anak ada beberapa orang. Jadi terpaksa berkongsi, mengikut giliran. Itu di rumah. Tapi kadang-kadang yang ibu bapak ini memang kadang pergi ke ladang, mereka bawa telepon. Jadi murid pun tidak dapat kerja lagi. Memang kalau soal itu memang banyak. Lagi kadang ramai adik-beradik, paksa berkongsi, mengikut giliran. Kadang-kadang ada yang antar hingga ke malam, baru antar. Kadang besok pun baru antar. Sebab itulah. Ya. Jadi kita paham juga lah situasi itu kan. Ya. Puncak-puncak ya. Itu yang dalam talian. Kalau yang luar talian itu apa puncak dia itu ada setengah murid yang tidak mengikuti itu. Yang luar talian. Luar talian. Contohnya buku teks lah. Ada di kalangan murid-murid ini kadang-kadang udah malas, nampak buku teks pun di sekolah itu juga kali dia kata. Lepas itu latihan-latihan pas mereka menulis sekolah, kalau di rumah tidak yang mengarahkan mereka, kadang-kadang mau tidaklah, ada yang buat, ada yang tidak. Menulis semula lagi pun dalam buku teks ini ya mungkin susah mereka paham. Menulis sedikit. Sama juga dengan PBL di proyek ini. Ya ada kebaikan juga proyek ini, sebab kadang-kadang minat murid itu tidak sama. Mungkin dia minat membina sesuatu memang kerja baik, cuma masalah dia rujukan mendapatkan bahan, sudahlah PKP di rumah saja cari bahan di mana, jadi memang banyak bukan lah. Jadi cikgu yang tadi kan kita sudah tahu isu berkaitan dengan PDPR dalam talian, luar talian bukan. Jadi apa pilihan-pilihan yang kita buat? Apa selain yang tadi kan? Apa kaidah yang cikgu pilih lah? Yang tadi bukan pilih apa senarai option pilihan untuk PDPR ini. Yang macam dulu gunakan apa yang dalam talian? Ya. Kalau dalam talian guna apa cikgu? Dalam talian grup WhatsApp, Telegram, dalam talian. Tapi memang banyak masalah juga lah. Jadi kalau yang pilihan untuk mengadakan PDPR, melaksanakan PDPR luar talian itu apa kaidah kita yang ada pilihan apa pilihan ya? Setelah kami membincangkan dari proyek buku teks, contohnya satu yang kami berkesimpulan ialah menggunakan modul. Di mana modul ini ketua-ketua panitia akan sediakan ikut mata pelajaran masing-masing. Dalam modul itu sudah ada topik tertentu dan mereka murid akan buat kerja dalam masa seminggu. Lepas seminggu mereka antar, minggu berikutnya lain modul lagi, topik lain lagi. Jadi yang sudah dibincang-bincangkan lah, mengenai modul sudah dikaji apa baik tiap modul itu. Jadi kalau yang tadi pilihan, kalau buku teks apa cikgu kebaikan dia, apa juga keburukan dia. Begitu juga dengan yang penggunaan PBL, minta murid buat proyekan. Kemudian satu lagi gunakan WhatsApp ini. Apa baik dan buruknya lah, ketiga kaidah selain daripada modul tadi. Baik buruknya kalau ini buku teks kebaikannya dia sudah tersedia, tidak perlu mengeluarkan kos lah, tapi memang sudah ada. Tapi keburukannya soalan dalam buku teks itu kalau buat latihan perlu disalin semula.
Satu disalin semula, kedua mungkin orang tidak paham bagi kebutuhan pemerintah karena ada guru ngajar macam biasa itu. Itu kebutuhan dia. Kebaikan dia sudah tersedia, tidak perlu belajar. Jadi kalau yang PBL ini Ciku apa pula kebaikan dia, kalau apa pula keburukan dia? Yang kalau kita guna PBL lah bagi proyek. Kalau PBL bagi proyek ini kebaikan dia murid mungkin minat. Contohnya dia membina model kereta ataupun model rumah. Mereka minat kereta dia akan buat secantik mana lah. Kebaikan dia minat. Keburukan dia untuk mendapatkan bahan-bahan itu. Sudahlah kalau di kedai pun payah mau keluar, mau rujuk gimana mau rujuk tidak semua tutup, misalkan tutup, paksa gunakan bahan-bahan tapi memang susah juga kalau jadi kalau yang macam ada setengah guru kan yang sebelum ini menggunakan WhatsApp dengan Telegram. Nah, jadi apa kebaikannya dan keburukannya itu? Kebaikannya dalam WhatsApp ini atau Telegram dia sekali jalan dalam grup itu semua nampak, semua buat. Kalau ada internet, keburukannya balik pada asal lah. Kalau tidak ada internet, langsung tidak ada. Jadi modul tadi sudah juga diceritakan apa baik buruk ya. Jadi apa keputusan utama apa cikgu dengan guru-guru lain sebagai guru mata pelajaran apa kaidah yang paling sesuai dan yang boleh mencapai matlamat kita yang 100% murid menyertai PDPR. Penggunaan apa? Kaidah apa? Kaidah modul lah. Modul luar talian lah. Luar talian. Ya, jadi kalau begitu apa lagi tindakan cikgu selepas menetapkan kita menggunakan modul untuk PDPR akan datang ini, apalagi tindakan cikgu, apa cikgu mau buat selepas ini? Macam mana guru lain tahu kita menggunakan modul? Selepas ini saya akan arahkan guru-guru, terutama ketua-ketua panitia, untuk masing-masing membuat modul. Mengikut mata pelajaran, masing-masing menggunakan modul itu, menyediakan modul tersebutlah masing-masing pelajaran. Cikgu rasa apa halangan yang macam boleh menghalang pelaksanaan penggunaan modulnya? Ada halangan kan cikgu rasa? Saya rasa tiada halangan. Tiada halangan sebab sudah kami. Kalau dari segi pengedaran modul ini macam mana? Macam mana boleh sampai dengan murid yang kampung macam tadi Bubuk, Sudon itu dengan Belaung, dengan Bungaliu, macam mana boleh sampai? Kalau murid yang dekat tidak ada masalah, tapi yang jauh-jauh ini macam mana boleh sampai modul? Yang jauh-jauh ini kita akan letakkan modul tersebut di pondok pengawal keselamatan sekolah sana. Lepas itu kita war-warkan di grup WhatsApp Telegram lah supaya ibu bapak ini datang mengambil sendiri di pondok. Kalau mungkin ada ibu bapak kurang mahir tidak atau telepon begitu, mungkin kawan-kawan mereka akan bagi tahu ataupun membawa model tersebut antar kepada mereka. Kalau itu pun tidak sampai, kita akan gunakan khidmat pengawal dengan persen kita lah. Macam saya tahu pengawal kita itu kan ada juga dari Kampung Bubuk, ada dari Sudon. Jadi cikgu apa dengan mereka tuh, dengan pengawal-pengawal dengan kita punya pembersihan itu kan apa bolehkah itu bisa bantu dengan kita minta apa nih kerjasama mereka supaya mengagihkan model-model ini untuk kampung masing-masing. Jadi dari pihak pentadbir lah kan, sebagai pentadbir di sekolah ini saya apa yang saya boleh buat untuk bantu melancarkan lagi proses pengedaran ini, proses pelaksanaan modul ini. Apa yang pihak saya lah. Dari pihak pentadbir kami memohon supaya pihak pentadbir meluluskan peruntukan panitia untuk membuat
untuk dijadikan kos membuat menyediakan model tersebut. Sudah tidak masalah Cibo, itu memang sepatutnya Ya. itu peruntukan panitia boleh kita gunakan untuk penyediaan model sebab modul ini. Sebab sekarang ini pun kita paham lah keadaan ini tidak bersemuka nih kan. Ya. Jadi itu memang peruntukan itu untuk PDP juga. Ya. Jadi memang boleh kita gunakan. Selain daripada itu ada lagi yang perlu dibantu. Ada. Yang kedua, kami mohon supaya pihak pentadbir mengarahkan pekerja kita, pengawal dan juga pekerja swasta kebersihan ini supaya mereka memberi kerjasama melaksanakan pengagihan modul ini. Sebab jika kami yang mengarahkan mungkin mereka tidak akan kurang Ya, saya paham itu. Ya, gitu. Jadi bila yang di atas pentadbir mungkin mereka lebih patuh lah. Kalau saya akan minta bantulah dengan kita punya pengawal dan pegawai keselamatan kita ini, pengawal keselamatan kita ini dengan kita punya pekerja swasta ini untuk membantu. Sebab kalau di kampung mereka yang murid kita yang ada di kampung mereka bolehlah dong mereka bawa. Tidak masalah, tapi yang itu memudahkan lagi lah sebab mereka kenal itu orang kan. Jadi yang lain itu yang pengawal itu boleh juga bantu di pondok pengawal lah. Kan. Apalagi pengawal di pondok itu boleh buat cikgu. Apa cikgu minta orang buat yang pondok pengawal itu. Nanti itu macam mana mau di pengedaran modul itu, proses dia pengedaran kalau di pondok pengawal itu. Adakah kena rekod kah atau apa? Mesti direkod. Ada list rekod siapa yang sudah mengambil, tulis nama di situ. Tulis nama yang menandakan membuktikan bapak murid tersebut sudah mengambil. Jadi yang rasa-rasanya lah kan, bila penggunaan modul ini akan dilaksanakan, digunakan. Penggunaan ini kita akan laksanakan pada PDP akan datang. Semua guru lah kan? Semua guru, semua. Ya. Jadi keputusan dia itu tadi macam mana cikgu? Semua guru? Semua guru terlibat. Ada lagi cara lain untuk mengajar atau semua guru menggunakan modul? Semua guru menggunakan modul. Semua menggunakan modul, semua mata pelajaran. Jadi dari situ kita akan sudah melaksanakan tanggung jawab kita sebagai pengajar dan murid belajar tidak ketinggalan. Semua akan terlibat. Ya, itu mudah-mudahan tercapai itu kan selamat 100% tuh. Ya, gitulah. Gitu. Harapan saya juga supaya kaidah menggunakan modul ini mudah-mudahan akan dapat meningkatkan kehadiran penglibatan murid kita dalam PDPR 100%. Sama juga lah cikgu, saya pun sebagai pentadbir dengan barisan penolongan yang lain bukan mengharapkan juga itu perancangan ini, penggunaan modul ini dapat mengatasi isu PDPR kita yang tidak memuaskan ini, kehadiran murid tidak memuaskan ini. Kita sama-sama lah kita mengharapkan 100% target kita itu akan dapat tercapai, insyaallah. Ya, insyaallah. Terima kasihlah cikgu karena meluangkan masa untuk bersama dalam sisi kita ini, perbincangan kita ini.